KSA lapen rongrat angbong balian hawa longle alam ki aputhak cherok tok amai kangni Bogotá Town Committee upon voter list selam tanglo West Karbi Anglong check R2 ahawar arara tum Karbi Anglong Autonomous Council pen pinyarni anta thangnat kaching thur amoke dengpon awe ajok rara tum kaningli Karbi prime time long pen kadukoi wanta kardom pajirlo non betang ton pen arjikta Karbi Anglong pen nagalan ahoy number 21 Borjan constituency Balijan along hiti roi pen kicho hiti klam along longle alam ki aputa Karbi Student Association inglong phola pen rong arara tum pensi aru ni phai create home arni cherok to amai ke padopona berta pherang ke pen berta nang pale Mayalong Bogajan Regional Committee KSA Amai Phu Kamra Timung pen Kachari pon Amayalong Alhisar po Aman pen KSA Amai Phu Bijoy B Dunmai Phu Budho Terang Deputy Secretary Barnabas Killing pen Chenglok Ronga Sarla pen RD ki do abang photung chitong dumsi Jeseme pen border along ke do Karbi atum ke do kathak kisunga puthak Mayalong chithan chimung pon pado Mayalong Rongarat atum pen ke pachini pon ateng ke kenam tang aningkan Rongarat don mekar atum phan longle apata nang selam pipo pu ajok e donalong tangka suri cap crep ho an inut amojidar bali baria kathar sitangka runglo sitame non an aningkan kedam tang apita rongara tum phan pata pipajir pontek thelang posi rongara tum ningduk pen Mayalong lamthe chepaklang lason thak thak si inut abangphu longle pata pen anuda kaprek along leka chuthi men pata ka cherai piji lahaya kisung sitame balian rongara tum kachetong nang aputhak ronga Mayalong chethandun renti lasi lason ka chong thui ka chobai rongara phan longle pata pen chenglok prek jama ronga men pen kapajing thurji pu alam pen tangka kirung kerek do tahai lasi non ke bang je arni pen ke Karbi lo Charlie asong lapen rongarat angbong ningthin isiwet do pen ajat asai sitame claim pon rapelo nang lapen kedam tang arni ason kaprek amen pen rongalong tangka kirung kerek jongsi do pulote KSA Balian Regional Committee pen chenglok Central Committee atum phan lamthe nangki pi phiji aphan pusi KSA Amai Phu Bijoy be pen Mayalong lamthe jai anparta longle amen pen saikam saipu SK Mondolatum rongrada phan longlea puthak ason alam pen nangbai tahai sitame non ke bang journey pen ke lai aputhak along cherok tok pen si rat tum chisik nangpo rada kisung along nangli tum sitame kachesong along arjab dun thip thekpo puta KSA Amai Phu Bijoy bepen lamthe jai rong so dimapur border ladak na nilu tum han hang pen etum dipu ben samin dak netum team KSA team nang humri lo asila laso ki humri along netum kadowe rat pen si mai padupon lo asila so mai long netum hekdamong lo je kapre kisung bangla dak dolo kisung bangla lo je adak pota ki kurita andim ta puthot pota kurit lethot asona ke theglong dolo je dual potas made triple potas na dak ki pidet lason theglong lo lapen ge Karbi tumalong le jitu mondolatum dak rong sartum man tame pini nalitum press atum same dolo atum press atum selang lo nalitum si interview en lo tame la rong sar tuma alam na sonsi paklang lo je akesar tum apang do tum tame ada amnal kejuboche long le jitu pota ki kuru yun e long tame penang ada jaksi pota kuri picholo air office pen ke tame kapre dim jitu alang tum kirai tang long le long bang ke pota kuri yun e pusel air office jitu mondol tuma pachini busipu bons tame la sodera pi tame itu ba kheban puthot nikan sini pi pota pi tudak pi latum helong lapen ke alo pen itu pota pi bamajo puthot nikan hini pi bang ke khaso kengsa tumbang dak so nang chit dui phasi nang bol i asam si lapen pota itu lan tum long lo asam si dak hegram lo selang nang paklang lo lapen ke grong so jong si potai kuri phan air office non dam pasame ada mondol tumbang bangke tangka ke pidik theyok ke pangkre pen chenglok penang aningkan pen dak atum pota kelongang tum tumane pota kelong le asam si do posi hekdam long lapen ke mondol tum ditula brokerage mate dalali tum ben chelang pen dak penang along le jitu latum ke jor do puselang tum panabe complain do lapen ke dak okor al Karbi tum putet kali dak kengsa tuma along le stame dak jitu dual potas pen chenglok kapre gitu dalali tum ben atum mondol dak itu ke encer tu adak potak ti dom ason si dak rong sor bangas lehel alam nang thandu pini Balijan made sangti langso ahawar along pini dak kapadopon labangke
Balijan KSA branch lapen ke KSA Bokojan Regional Committee ahin pen patir pi sila bangso amai bangke padopon lo bangso amai ke pado inang kok athe pi bangke la henlo je kedamtang penang anarni pen ladak longle ka chujor chong hu mate pota ke dotang dim no ko uthot double patta ba triple patta lapuson ka issue lapuson ke thek long pen nilitum nebdun long lo lapen ke komane longle ke bar lapuson hut mondolatum longle ke puno hut setame nilitum dak branch lapen ke regional atum nebdun long pen nilitum report setame nilitum pilo lasi laso putha apot prabjin pen adai ke doge ka bang phu amondol lapen ke ako longle ka chujora bang phu mate ke bara bang phu la longle adalali aking pin atuma phan alani tum phan adai en vek nei busi nilitum kese Balijan branch mate ke kese Bokojan Regional Committee hin pen litum kachuning ri padu las pen ke isi capacity to nalam thebang lapuson lo non het jong nilitum ke thek damlong dak Balijan area along soil conservation along lake kedamtang ningkan proxy prang dak project kedeng do ladak 1200 bighas along lay along piniar ni ke thek damlong bang ke dak is nagalim jitu issue pen satellite village ki kimji phan dak longle ke pan pon se tame thaigon long sila bangso alang litam phan commerce authority ke pima las bangso alam bang nili karjupon gangtung karbiang long autonomous council phan arjupon engtung Bokojan Town Committee asahem along Aruni Phai Krepli Arni Analopor Phai Krehinia Pormalon Town Committee Election Returning Officer Korsing Terangpen Kachemhem Pupon Amai along Assistant Returning Officer Mondoteron Atumpen Pherangke Amai Kepha Pherangke amai along aro Korsing Terangpen Pherangke tum angnu ke thanpon atengke Bokojan Town Committee arlo Pangrumpet pen Ward number 80 pen Troxy ando Lasong bong pen voter list ke salang tang thailu pusi mai along pangdak ponlo voters aphai lake 13160 ando Lasong bong pen polling station Krepli ando polling station number 1 Bokojan High Secondary School right wing polling station number 2 Bokojan High Secondary School left wing polling station number 3 Million Christie LP School left wing polling station number 3 Million Christie LP School left wing polling station number 4 Million Christie LP School right wing polling station number 5 RG High School right wing polling station number 6 RG High School left wing polling station number 7 RG High School left wing polling station number 8 Vivekananda LP School left wing polling station number 9 Vivekananda LP School right wing polling station number 10 Bokojan Hindi LP School polling station number 11 Sukhani LP School left wing polling station number 12 Sukhani LP School right wing polling station number 13 Amrajan LP School left wing lapen polling station number 14 Amrajan LP School right wing henlo pusi mai along pangdaklo laso voter alis ke pangdak ateng pen langdam pulute Bokojan Town Committee kilik abang nangte bokbom pusi Chinipon laso teng pulote kewang ji jakong chiklo malom dokok tahailo pusi ningjepon laso teng pulote kewang ji jakong chiklo malom dokok tahaipo উপরবাজি টু ডেট করে আছে শিডিউল মতে আমি করা হয়েছে ইতিমধ্যে আমি নোটিফিকেশন কি দিব লগা খিনি আমি পঠালো আমার টোটেল পোলিং ষ্টেচন 14 আছে আগৰ দৰে মানে ইনক্ৰিজ হ'ব নাই হোৱা ভোটাৰ কিছুমান ডিলিমিনেশ্যন হোৱাৰ পিছত আগতকৈ 9 এৰাউণ্ড 18 19 কিমানটা কমিছে আৰু আগতকৈ লাষ্ট যিটো ডিফাৰেণ্ট লেভেলত যিটো ইলেকশ্যন যে হ'ল তেনেকুৱাকৈ 96 মান আমি ডিলিমিনেশ্যন কৰিবলৈ গৈছে আমি স্পট কৰা হৈছে কমপ্লেইন হোৱাৰ পিছত আমি স্পটত লৈ সঁচাচি মানুহখিনি কি হৈছে কি নাই আমি স্পটত গৈ ভেৰিফিকেশ্যন কৰিলোঁ যে কিছুমান ইয়াত নাথাকে আৰু কিছুমানটো ফেক্স নামো দিয়া আছে 2জন ওলাইছে যি কি নহওক এইটো আমি কৰাৰ পিছত আজি এজ পাৰ শ্বেডিউল মতে ফাইনেল পাব্লিকেশ্যনৰ আজি ডেটটো হ'ব সেইকাৰণে আপোনালোকক এই সম্পৰ্কে আপোনালোকক Nonhedjong Hills Area Development Lapen Mines and Mineral Cabinet Minister Kiki Dunlong Minister Sumronghang Karbianglong Rongsupi Dipu along Nangpale Difu Rongsupi along HAD Minister Bohanang Kido Aku Difu Bagmari along MLA Local Area Development Scheme Pen Thiri along Le Kerai Komji Aphan Ita Paisong Mate Boundary Wall along E Sompon
Lumbajong MAC Mate Karbianglong Autonomous Council EM Ratan Teron MAC Lunsing Teron MAC Dorsing Ronghang Anparta Pena Anke Tigeding Atum Chitong Dunrenti Alang Li Diffu Circuit House Alongta Songja Saipu Lamet Lamchong Kaboche Abang Puatumapa Chinki Chitanteka Nun Malom Sopor Pandina Praman Birta Mungton Poniksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Turkimi outlet opposite LDRB Diffu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Jubho Sports Restaurant, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Diffu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dare to Inject, Jam Pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish and many more are available only at Jubho Sports Restaurant. For reservation contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dina mo piputot bertalong bangtulo West Karbi Anglong District check R2 Hawar along MAC Mongol Sing Timung Pen Towar Kasalam Ponji Alam Chak Lapen Ang Parta Kidam Tang Congress Kacharia Hud Alang Li EM Ningkan Kep An Kikiduna Hud Sitame Thangnat Kaching Thura Mo Klem Awi Pusi Pherangke Tum Ka Humri Dam Hon Radatum Kisum Katara Ason Nang Pachini Don Jengkha ben kilometer ke thomla pen Deuri Tiniali pen check R2 an kilometer pli an ajak kiding atwar Keselam Ponji Aphan Asapta Aning Matha Pon Awi Puta Radatum Ningjirenti Fanda mane hasuhut morsiti mucaka mangke dari pis rasta bangke chair tu pen diralok an basina cicaka stamenon afia banon emisi long sulok afi bangke hapudar pulong delone bilone masina nona bedala hai Anparta Ingthir Kejun Alangta check R2 Arada Phan Nangwan Pitek Thelang PGS Hemta Donak Laan Chotakali Medical Sub Center Asa Hemta Ningkan Trok An Pleng Erlo Sita Rada Phan Thang Ali Pitek Thelang Pusi Kolonga Pen Pharangke Atum Ka Humri Damhut Nang Pachini Dun MAC Mongol Sing Timun Non Puta Ametang A Constituency Arlo Nanga Chihimri Repin Lang Puta Rada Tum Ningjerenti check R2 Hawar Arad Phan Chiti Malang Lapen Pekar Om Ansi Ron Chot Lang Sita Rada tum kenang sot kacelang atwar si kacelang awar sai lapen ingthir jir kejun alangke non puta nang pitek thelang puta rada tum ningjerenti sontardo pen stame kabonai gar jing piglo san ano pining olang
kan celang yo kilo ni ke cun cilo ne so sa ta tang tenang tum si ka chelang dam khonang dam nang ke tum ke khero ni ko pene na ne hospital dongkar ne la hospital ppc dam na ko chilo na Perthe adang along aruni pai cricket home arni pai arani katalon along pachiton dunsi sapapani area baptist fellowship angkang location baptist church along ta pai arani talon dun ada por pai cap apor pen jamol hanse pen kache phem pu pon amai along chunbang borsing tipen kenang sot alam hai hoi than pon lo mane pe achi the akai the puthat akang hon la pen sacrifice mane akache padu kache pide ne kache dai de akai la pen ni idi Pasonsi ape rintik an mana jabis la pen MC khan kila nama payatum phan kedu an pastor aron teron pen japon si angdi si arna mardom pisi hirjume hanglo payatum phan panong si jumisen alun parjupon lo lapen arna malam pastor aron teron pen thanpa jirmi pon si mesen pen payareni pachun polo pisi birta ribdun long Karbi prime time mangala pansi kang ton pon gilo dome thakme kurban tu